Hi guys, welcome back to my channel. Etu aji la sabji tu etu mou la bacha ase de etu. Etu mou. Aro etu mas la nari la chutney etu kuchu la lathi tai jun banaise de. Aro etu macha etu lotha khan la chutney tu begon aro etu gunda mas tai jun bana la ase. Aro etu tu chicken leg piece aro etu lai pata. So, to shuru kura ase de. Ekdum jala. Mas la nari tu enika kuchu la lathi sukai na rakhi na enika banai na kha ekdum bhal ase. Murgi mangso etu tu age boil kuri di kena etu piche fry kurise de. Mamuli taste na. Etu mou la bacha tu ekdam taste ase etu. Enika fry kurina kha na. Chamra. Etu tu hala morcha wala jungle la mamuli jala. Raja morcha bi lagaise. Etu jungle la morcha bi lagaise. Ena mou tai jun fry kuri dise. Taste bi bishi taste ase, hoile bi bishi jala. Enika morcha. Enika mix kurina kha morcha. Ekdum mitha ke khai dise. Aro apni morom para moi la video like, share, subscribe kuri dibi. Aro bell icon bi dabai dibi dei. So next video te log pabo. Bye bye.